Құрметті брифингке қатысушылар, біз сіздерді өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында көруге қуаныштымыз. Бүгін студияда Қостанай облысы әкімінің орынбасары Әбенов Арман Тарғынұлы. Баяндама тақырыбы кәсіпкерлік пен өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, ветеринария, жер қатынастары, табиғи ресурстарды дамыту және табиғат пайдалануды реттеу, цифрландыру саласында жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы. Уважаемые участники брифинга, мы приветствуем вас на площадке региональной службы коммуникации. Сегодня у нас в студии заместитель акима Костанайской области Әбенов Арман Тарғынович. Тема выступления о проводимой работе в сфере предпринимательства и промышленности, сельского хозяйства, ветеринарии, землепользования, развития природных ресурсов и регулирования природопользования, цифровизации. Арман Тарғынұлы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті журналистер, құрметті брифингке қатысушылар, 2022 жыл Қазақстан үшін жаңа істер мен жетістіктер жылы болды. Біз бәріміз саяси жаңғыру бағытын айқындап берген жалпыұлттық референдумға қатыстық. Мұның өзі жаңа Қазақстан үшін жыл санаудың елеулі кезеңіне айналды. Ағымдағы жылғы қарашада біз қазіргі мемлекет басшысына сеніміміз бен құрметімізді білдіре отырып, Қазақстанның президентін таңдадық. Саяси жаңғырудың қисынды жалғасы экономикалық қайта құру болып табылады. Соңғы бірнеше жыл біз үшін күрделі геосаяси жағдайға байланысты қиындыққа толы болды. Алайда инфляция деңгейіне қарамастан біздің өңір экономикалық өсуде тұрақтылықты көрсетіп отыр. Цифрландыру барлығымыз үшін нақты көрініске айналды және өмірдің көптеген аспектілерін шағын және орта бизнесте адами капиталды дамытуды жеңілдете түседі. Я как заместитель акима области, как уже сказала ведущая, курирую две базовые отрасли нашей области, это промышленность и сельское хозяйство, о развитии которых в текущем году я и расскажу. По итогам 11 месяцев обеспечен рост в сельском хозяйстве на 45,2%, обрабатывающей промышленности на 8,7%, привлечение инвестиций в основной капитал на 5,7%. В промышленности индекс физического объема производства составил 94,9%. Снижение связано со спадом производства продукции в горнодобывающей отрасли. При этом обрабатывающая отрасль, как я уже сказал, демонстрирует значительный рост на 8,7%. Как озвучил глава государства в предвыборной программе, темпы роста обрабатывающей промышленности будут ускорены. В нашем регионе этому будет способствовать развитие машиностроения, которое занимает внушительную долю в структуре обрабатывающего сектора и является драйвером экономического развития промышленности. По итогам 11 месяцев в отрасли наблюдается рост на 12,6%. За этот период произведено 60 тысяч автомобилей, что на 20% выше аналогичного периода 2021 года. В планах на 2023 год произвести 90 тысяч автомобилей. В секторе сельхозмашиностроения произведено более 300 комбайнов и свыше 1700 тракторов. Во исполнение предвыборной программы главы государства в области формируется благоприятный инвестиционный климат. Ведь дальнейшее развитие региона невозможно представить без привлечения инвестиций в проекты, направленные на создание новых и модернизацию действующих производств. За предыдущие 5 лет объем инвестиций в основной капитал области увеличился в 2,4 раза, а за истекший период в экономику области инвестировано 390 миллиардов тенге с ростом на 5,7%. Озвучу наиболее значимые для нас инвестиционные проекты, влияющие на рост объема производства в обрабатывающей промышленности. К примеру, на площадях ТО «Сарахавтопром» ведется работа по организации мелкоузлового производства автомобилей Kia Sportage. 10 декабря этого года при Министерстве индустрии и инфраструктурного развития была проведена инспекция готовности производственных линий. А уже в 2023 году жители Казахстана смогут приобрести данные автомобили. Кроме того, на стадии подготовки находится аналогичный проект по мелкоузловому производству автомобилей «Лада Гранта». На площадке локализационного центра «Агромаш Холдинг» запущено производство сельхозтехники «Дойцфар» и «Туран», а также производство кабин для тракторов «Лавол». В планах на 2023 год реализация следующих проектов. Это мелкоузловое производство автомобилей «Шевролет Оникс», чугунолитейный завод, строящийся ТО «Камлит КЗ», производство кабин для тракторов марки «Беларусь» на производственных площадях ТО «Машиностроительный завод МТЗ Казахстан», производство коммерческой техники и надстроек ТО «Технопарк КЗ». Мемлекет басшысы өзінің сайлауалды бағдарламасында атап өткендей,
Әділ Қазақстанда шағын, орта және ірі бизнестің кез келген заңды кәсіпкерлік қызметінің лайықты орны қамтамасыз етілетін болады. Бұл кездейсоқ емес, өйткені бүгінде отандық бизнес экономикалық өсудің негізгі қозғаушы күшін болып табылады және ел өңірлерін дамытудың берік негізінде айналды. Жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлердің жалпы саны 11%-ке өсті және 60.632 бизнес субъектісін құрады. Өнім шығару 35%-ке өсті, ал шағын және орта кәсіпорындарында жұмыспен қамтылғандар саны 160,3 мың адамды немесе экономикалық белсенді халықтың 1/3 құрады. 2023 жылы біз осы көрсеткіштердің одан әрі оң динамикасын қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Бұл ретте шағын және орта бизнес өнімдерін шығаруды жылына 1 триллион теңгеге жеткізу көзделіп отыр. Бұған көп жағдайда кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберіндегі мемлекеттік қолдау шаралары ықпал ететін болады. Оны іске асыруға 13,1 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылға қарағанда 1,8 есе көп. Ағымдағы жылдың 11 айында 1583 жоба мақұлданды, тағы 600-ден астам жоба қаралуда. Соңғы 3 жылда кәсіпкерлікті дамыту векторы облыс орталығынан ауылдық елді мекендер мен моноқалаларға бағытталғанын атап өту маңызды. Мысалы, егер 2019 жылы 158 ауылдық кәсіпкерге қолдау көрсетілсе, ал ағымдағы жылы 884 жоба қолдау тапты. Өсімі 5,6 есе. Жеңілдікті кредиттер беру жөнінен белсенді жұмыстың арқасында төленген субсидиялардың 1 теңгесіне шаққанда салық 9 теңгеден оралып отыр. Келесі жылы біз ұлттық жобаны іске асыруды жалғастырамыз, оған 8,3 миллиард теңге көзделген. Сельское хозяйство является вторым базовым направлением экономики области. В текущем году на развитие агропромышленного комплекса области направлено 113,6 миллиардов тенге. Из них 45,7 миллиардов тенге на субсидирование сельхозтоваропроизводителей, в том числе в растениеводстве почти 14 миллиардов тенге, в животноводстве 7,5 миллиардов тенге, по прочим направлениям более 24 миллиардов тенге. По программам льготного кредитования весенне-полевых и уборочных работ сельхозформированием выдано почти 68 миллиардов тенге кредитных средств. Из них по форвардному закупу через акционерное общество «Продкорпорация» выдано 34,6 миллиардов тенге. Это наибольший объем по республике. Через акционерное общество «Аграрной кредитной корпорации» товаропроизводители были профинансированы на 33,3 миллиардов тенге. Благодаря финансовой поддержке, обеспечению ГСМ, сельхозформирования в оптимальные сроки выполнили необходимые агротехнические мероприятия и собрали значительный урожай. С площади 4 миллиона гектаров намолочено зерновых 5,7 миллионов тонн при средней урожайности 14,2 центнера с гектара. Масличные убраны с площади 748 тысяч гектаров, намолочено 487 тысяч тонн. Средняя урожайность 6,5 центнеров с гектара. Для посева под урожай 2023 года семена засыпаны в полном объеме, или это 515 тысяч тонн. Большое значение уделяется производству социально значимых культур. Увеличены площади гречихи, намолочено 12,2 тысяч тонн, что полностью обеспечивает потребность населения. Также в достаточном объеме произведено картофеля 176 тысяч тонн. Овощей собрано 30 тысяч тонн. Как известно, наши сельхозтоваропроизводители являются поставщиками сырья для перерабатывающего сектора экономики. Область занимает первое место в республике по производству муки, или 35% общереспубликанского объема. Второе место по производству сгущенного молока при доле в 21%. Третье место по производству кисломолочной продукции, доля 12%. Экспорт продуктов питания составил 380 миллионов долларов США, рост в 2 раза в сравнении с прошлым годом. По данному показателю мы в тройке лидеров, наша доля в республиканском масштабе составляет 20%. Что касается механизма ценообразования на социально значимые продовольственные товары, то в текущем году на эти цели выделено 7,3 миллиардов тенге, из них на оборотную схему 4,5 миллиарда тенге, на деятельность стабилизационного фонда 2,8 миллиардов тенге.
В стабилизационном фонде сформированы запасы по 14 наименованиям продукции в объеме 15,2 тысяч тонн на общую сумму, как я уже сказал, 2,8 миллиардов тенге. Для стабилизации цен на картофель и овощи в период межсезонья СПК «Тобол» и акиматами городов и районов законтрактовано картофеля 6,6 тысяч тонн, моркови 1,8 тысяч тонн, капусты 1,6 тысяч тонн и лука 1,1 тысяч тонн. Для обеспечения населения сахаром в предстоящем году правительством разработаны новые подходы. СПК «Тобол» заключен договор с Коксусским сахарным заводом на 1,1 миллиардов тенге на приобретение сахара в объеме 2,4 тысяч тонн. На постоянной основе проводятся сельскохозяйственные ярмарки. В текущем году на 414 ярмарках в городах и районах области реализовано 5,9 тысяч тонн продукции на сумму свыше 2,3 миллиардов тенге по ценам на 10-15% ниже рыночных. В целях обеспечения продовольственной безопасности мы делаем акцент на развитии животноводства, которое приносит круглогодичный доход, а не сезонный. Здесь у нас имеются хорошие предпосылки для сохранения и увеличения поголовья всех видов скота и птицы. Кормами для этого обеспечены. На текущий момент численность крупного рогатого скота составляет 464 тысячи голов, мелкого рогатого скота 479 тысяч голов, лошадей 152 тысячи голов, свиней 134 тысячи голов и птиц 5 миллионов голов. В области насчитывается порядка 60 хозяйств, занимающихся молочным скотоводством. Из них 12 крупных товарно-молочных ферм. В текущем году создано 4 молочно-товарные фермы в Карасусском, Миндагаринском, Алтынсаринском и Узункольском районах. На сегодня в отрасли реализованы 24 проекта. До конца текущего года будут введены в эксплуатацию еще 8. Таким образом, всего в промышленном комплексе в 2022 году будет реализовано 32 инвестиционных проекта на 6,2 миллиарда тенге. Будет создано более 80 рабочих мест. В ближайшие годы планируется создать 20 молочно-товарных ферм в 11 районах области. Поголовье коров в ней достигнет порядка 16 тысяч голов, что позволит производить более 133 тысяч тонн молока в год. При этом будут увеличены объемы производства молока до 30% и загруженность молокоперерабатывающих предприятий с 70 до 80%. Снижена импортозависимость по молочной продукции. Всего на 2023-2025 годы запланирован ввод 68 инвестиционных проектов на общую сумму 134 миллиарда тенге с созданием 1500 новых рабочих мест. Активная работа проводится по передаче нерационально используемых пастбищных угодий во введении сельских населенных пунктов для пастьбы скота населения. Главой государства поставлена задача о возврате в государственную собственность 5 миллионов гектар земель в текущем году в целом по стране. Из них по нашей области не менее 500 тысяч гектаров. У нас площадь земель сельскохозяйственного назначения составляет 11 миллионов гектар, из них пашни 6,3 миллиона гектаров, залежи 42 тысячи гектаров, сенокосы 141 тысяча гектаров, пастбища 4 миллиона 364 тысячи и прочие 151 тысяча гектаров. С начала текущего года в государственную собственность уже возвращено 518 тысяч гектаров. В областной экономический суд направлено 9 исков о принудительном изъятии 36 земельных участков на общей площади 54 тысячи гектаров. Из них 14 участков изъято на площади 7,8 тысяч гектаров. Находится на рассмотрении 15 участков на площади 41 тысяча гектаров. Отказано в изъятии 7 участков на площади 5 тысяч гектаров в связи с устранением нарушения землепользователем. Всего с начала года проведено 395 проверок на общей площади 217 тысяч гектаров. Выявлено 225 нарушений земельного законодательства на общей площади 130,6 тысяч гектаров, по которым возбуждено 80 административных материалов на 4,6 миллионов тенге. Работа по обеспечению рационального использования земельных угодий, предоставленных в пользование сельхозтоваропроизводителям, продолжается. Ал енді мал шаруашылығын тоқталып кетейін.
агроөнеркәсіптік кешеннің, атап айтқанда мал шаруашылығы саласының орнықты дамуы өңірдің эпизоотиялық әл ауқатымен тығыз байланысты екені белгілі. Осыған байланысты ветеринариялық қызмет жыл сайын ауыл шаруашылығы жануарлардың ерекше қауіпті 13 және энзоотиялық аурулардың 5 түріне қарсы иммундауды жүзеге асырады. Аурудың 32 түрі бойынша диагностикалық зерттеулер жүргізіледі. 2023 жылы жобаға Ньюкасл ауруына қарсы үй құстарын вакцинациялау жоспарын енгізу қарастырылған. Мемлекеттік тапсырыс аясында биылғы жылы бруцеллезге шамамен 880 мың бас ірі қара мал мен ұсақ малға диагностикалық зерттеулер жүргізілді. Инфекциялармен күресудің сараланған стратегиясының арқасында 2015 жылдан бастап ірі қара мал мен бруцеллезін жұқтыру деңгейі 0,87%-тен 0,20%-ке дейін төмендеуі байқалады. Сонымен қатар аусыл, сібір жарасы, пастуриоз, құтыру, нодулярлық дерматит, МК және басқа да аса қауіпті ауруларға қарсы ауыл шаруашылығы жануарларының барлық түрлерін иммундау қамтамасыз етілген. Жалпы алғанда 4,5 миллион манипуляция жүзеге асырылды. 2023 жылы 7,6 миллион манипуляцияны жүзеге асыру көзделген. Келесі жылы осы бағыттағы жұмыстарды жалғастыратын боламыз. Үй жануарларын ұстау және серуендету, сондай-ақ жануарларды аулау, уақытша ұстау және жансыздандыру қағидаларының күшіне енуіне байланысты қызмет көрсетушілер қараусыз және қаңғыбас жануарларды аулау, уақытша ұстау, сәйкестендіру, вакцинациялау және стерилдеу жұмыстарын жүргізеді. Шаралар қаңғыбас және қараусыз қалған жануарлардың таралымын реттеуге, жануарлардың адамдарды қабу және шабуыл жасау фактілерін болдырмауға бағытталған. Облыстық бюджет есебінен қаңғыбас және қараусыз қалған жануарлардың таралымын реттеу 2023 жылы өңірдің ветеринариялық санитарлық салауаттылығын қамтамасыз етудегі басым бағыттарын бірі болып табылады. Следующая сфера, на которой я хотел бы остановиться, это охрана окружающей среды. За пожароопасный сезон 2022 года зарегистрировано 46 случаев лесных пожаров с общей площадью почти 43 тысячи гектаров, и из них покрытая лесом почти 34 тысячи гектаров. Все вы знаете, что крупный пожар, признанный ЧС природного характера местного масштаба, произошел на территории Семиозерного и Басаманского учреждения лесного хозяйства Ликольского района 2 сентября текущего года. Общая площадь пожара составила почти 40 тысяч гектаров, в том числе покрытая лесом более 32 тысяч гектаров. С 3 октября учреждения лесного хозяйства приступили к отводу и таксации лесосек. Работы продолжаются. В отчетном году на выполнение природных мероприятий было выделено 2 миллиарда 600 миллионов тенге. На 2023 год финансирование увеличено практически в 2,3 раза, и оно составило более 6 миллиардов тенге. В целях создания условий для развития рыбоводства в текущем году создано 44 озерно-товарных рыбоводных хозяйства. В 2022 году выращено 126 тонн товарной рыбы. Рыбным хозяйством оказана государственная поддержка в объеме 5,9 миллионов тенге в виде субсидий за приобретение корма, рыбопосадочный материал, рыбоводно-биологические обоснования. В следующем году работа в данном направлении также продолжится. Определенная работа проводится по реализации проектов и в сфере недропользования, и в отношении гидротехнических сооружений, а также по ликвидации стихийных свалок. В сфере недропользования по области разведано 35 видов полезных ископаемых, имеются 69 свободных месторождений от недропользования. Информация о месторождениях размещена на сайте Управления природных ресурсов и регулирования природопользования. В
случае заинтересованности в разработке свободных месторождений с целью получения необходимой геологической информации, в том числе по утвержденным запасам полезных ископаемых, заинтересованное лицо может обратиться в акционерное общество «Национальная геологическая служба». В 2022 году выдано 6 лицензий на добычу общераспространенных полезных ископаемых, 12 разрешений на разведку и добычу общераспространенных полезных ископаемых, используемых при строительстве, реконструкции и ремонте автомобильных дорог. На территории области числится 98 гидротехнических сооружений, бесхозяйных нет. В 2023 году планируется выделить 130 миллионов тенге на проведение восстановительных работ 8 сооружений, расположенных в зоне подтопления населенных пунктов. На территории области ежегодно образуется около 200 тысяч тонн коммунальных отходов, которые размещаются на 239 полигонах твердобытовых отходов. Доля их соответствия экологическим требованиям 58,2%. За последние 5 лет доля утилизации отходов возросла почти в 10 раз, благодаря созданной инфраструктуре по переработке отходов. В 40 населенных пунктах области осуществляется раздельный сбор отходов. Действует 10 пунктов приема вторичного сырья. 10 предприятий перерабатывают вторсырье и выпускают 13 видов готовой продукции. В текущем году предприятием ТО «Фабрика нетханных материалов» запущена линия по дроблению полимеров и линия по производству гранул из вторсырья. В городе Житомире на полигоне ТБО завершено строительство мусоросортировочной линии. Также в текущем году приняты меры по ликвидации 352 стихийных свалок, выявленных посредством геопортала акционерного общества «Казахстан Гараж Сапары». Работы по ликвидации оставшихся стихийных свалок будут продолжены с наступлением благоприятных погодных условий. Тағы бір назарда аударылық сала ол цифрландыру. Көріп отырғаныңыздай, жаңа технологиялар дәуірінде заманауи технологиялық прогресс жетістіктері қолданылмайтын саланы елестету қиын. Сондықтан біздің өңірде цифрландыру, ғылым және инновациялар есебінен технологиялық серпіліс ұлттық жобасы аясында экономиканың барлық салаларында цифрлық технологиялар енгізіліп жатыр. IT-технологияларға инвестициялар тарту, IT-шешімдерді экспорттау, білікті IT-кадрлар даярлау, жұмыс орындарын ашу маңызды міндет болып саналатын IT саласын дамыту осы ұлттық жобаның көрсеткіштерінің бірі болып табылады. Өткен жылы 23 компания ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласында 1,4 миллиард теңгеге тауарлар, қызметтер экспорттады. Ағымдағы жылы олар тиісті деңгейде жұмыс істеді. Мұны өткен кезеңде бюджетке 700 миллион теңгеге жуық салық аударымдары айғақтайды. IT кадрларды дайындау облыстың 4 жоғары оқу орны мен 14 колледжінде жүзеге асырылады. Сонымен қатар биылғы жылы Қостанайда Міржақып Дулатов атындағы Қостанай инженерлік экономикалық университетінің базасында өнердегі алғашқы халықаралық бағдарламалау мектебі ашылды. Ұлттық жобаны іске асыру шеңберінде цифрландырудың өңірлік жобаларында шамамен 260 тұрақты жұмыс орны ашылды. Цифрландыру мен телекоммуникация саласының тағы бір маңызды міндеті ауылдық елді мекендердің интернет желісіне жаппай қосылуын қамтамасыз ету. Осыған байланысты ауылдық елді мекендердегі байланыс сапасына тұрақты негізінде талдау жүргізіледі. Сондай-ақ байланыс операторларымен және телекоммуникация саласындағы орталық реттеуші цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігімен белсенді түрде өзара іс-қимыл жүзеге асырылады. Статистикаға сүйенсек, 517 ауылдық елді мекеннің 484-і мобильді интернетке қосылған. Оның ішінде 146-сында мобильді интернет сапасы төмен. 33 ауылда ұялы байланыс жоқ. Ағымдағы жылы 200-ден астам ауылдық елді мекенде мобильді интернет сапасын 4G стандартына дейін жақсарту жұмыстары жүргізілді. Оның ішінде 28 ауылда жаңа станциялар салу.
Келесі жылы Қазақстан Республикасының цифрлық даму министрлігімен бірлесіп, шағын ауылдарда сапалы мобильді байланыспен қамтамасыз ету жұмысын кезең-кезеңмен жалғастырамыз. Бұл ретте күрделі рельефте және шалғай аймақтарда орналасқан елді мекендерге ерекше назар аударылады. Құрметті журналистер, сіздер облыстағы ағымдағы жыл жағдай туралы баяндаманы тыңдадыңыздар. Сөзсіз бізде мақтан етуге болатын тұстарымыз бар, алайда біз қол жеткізген жетістіктермен тоқталып қалмауымыз керек. Жаңа саяси және экономикалық болмыс жағдайында біздің алдымызда жаңа әділ Қазақстанды құру жөнінен жаңа міндеттер тұр. Біздің облысымыз бен еліміздің болашағы бүгінгі біздің істерімізден қалыптасады. Біздің міндетіміз азаматтардың өмірін бірлесіп жақсарту, ол үшін біздің өңірдің материалдық және адами ресурстары айтарлықтай мол. Осымен менің баяндамам аяқталды. Сауалдарыңызды тыңдап, сіздермен сұхбаттасуға дайынмын. Ахмуратович, очень рахмет. Мы переходим ко второй части нашей встречи. Мы собрали наиболее актуальные вопросы жителей региона. Позвольте их задать. С периода вступления в силу закона об ответственном обращении с животными в регионе управлением ветеринарии разработаны и утверждены региональные правила отлова, содержания и умерщвления бродячих и безнадзорных животных и правила содержания и выгула животных. Какие меры будут приняты для дальнейшего регулирования численности бродячих животных на территории Костанайской области? Спасибо за вопрос. Должен сказать, что ветеринарными службами области принимаются все необходимые меры по обеспечению безопасности граждан и окружающей среды от воздействия безнадзорных и бродячих животных. Мероприятия проводятся совместно с общественными объединениями, которые имеют материально-техническую базу оснащенную, имеют практический опыт работы с безнадзорными и бродячими животными. Кроме того, проведены конкурсы по услугам идентификация, стерилизация, вакцинация бродячих животных, заключены договоры с физическими и юридическими лицами для выполнения всех намеченных работ по бродячим животным. Здесь еще надо сказать, что не менее важным направлением работы по бездомным животным является строительство приютов для их содержания. У нас в настоящее время на территории области имеется 6 приютов и 14 пунктов приема и содержания безнадзорных и бродячих животных. В принципе, данная работа находится на контроле, на повседневном контроле, скажем так. Соответствующее поручение было дано всем акимам городов и районов. Работа продолжается. Благодарим за ответ. Расскажите подробнее о правилах предоставления предпринимателям государственных грантов, за счет каких средств они выделяются, каков механизм распределения госгрантов и почему многим предпринимателям отказывают в получении грантов. Так, первый источник, второй механизм, да? И почему отказывает? Так, хорошо. Что касается первой части вопроса по источникам финансирования. Хочу отметить, что государственные гранты, они выделяются ежегодно как с республиканского бюджета, так и с местного бюджета. Ежегодно с республиканского бюджета выделяется 30 миллионов тенге, а с местного бюджета, то есть с областного бюджета, данная сумма она значительно выше. В этом году она составила, допустим, 150 миллионов тенге. То есть в целом было выделено 180 миллионов тенге. Теперь касательно второй части вопроса по механизму распределения грантов. Касательно процедуры распределения, хотелось бы отметить, что Управление предпринимательства и индустриально-инновационного развития, она является рабочим органом. То есть они объявляют, дают объявления, приглашают, организовывают заседание этой комиссии, но распределением грантов занимается непосредственно конкурсная комиссия.
Здесь надо отметить, что в состав конкурсной комиссии вошли представители общественных объединений, научно-образовательных учреждений, эксперты с разных отраслей, региональные СМИ, а также при проведении заседаний конкурсов приглашаются представители областной прокуратуры, антикоррупционной службы, агентства государственной службы, а также партии «Аманат». Теперь касательно третьей части вопроса, да, почему, отказывают, да, получение гранта, также, да, вопрос прозвучал. Хочу сказать, что каждый раз, когда проводится конкурс, сразу, поступают от предпринимателей, ряд обращений, с недовольством, почему вот им отказали. Здесь бы хотелось пояснить, что конкурс проводится, для отбора лучших бизнес-проектов в приоритетных секторах экономики. В первую очередь представленные проекты должны иметь новизну, то есть должны они быть конкурентоспособными, а также, конечно, они должны иметь очень высокую степень готовности проекта к реализации. Как я уже сказал, в этом году было выделено 180 миллионов тенге, а заявки были поданы от почти 500 предпринимателей. То есть в то же время на один грант не должен превышать не более 5 миллионов тенге. То есть могли получить в этом году только 40 грантов. Естественно, конечно, бывает возмущение, но на то он и конкурс, для этого он и проводится, процедура конкурсного отбора. Спасибо за ответ. Переходим к следующему вопросу. Қайырлы күн, сөйлеген сөзіңізде Торғай өңірінде бірқатар ауылдар интернетке қосылды дедіңіз. Мен болса Қарынсалды ауылының тұрғынымын. Бізде интернет мәселесі қашан шешілмек? Жаңа баяндамамда мен өзім айтып кеттім ғой. Енді бүгінгі күнде облыс әкімдігі цифрлық даму министрлігімен бірлесіп, интернетпен қамтамасыз ету бойынша пилоттық жоба пысықталуда. Енді келесі жылы 2023 жылдың аяғына дейін оңтүстік өңірлерінің 3 ауылында, соның ішінде жаңағы өзіңіз айтып отқан Қарынсалды ауылы, ол енді Амангелді ауданы, және де Жангелді ауылының Милисай мен Бидайық ауылдарында интернет қосылуға енді жоспарланып отыр. Ол тек қана енді оңтүстік өңірі ғана. Жалпы облыс бойынша тағы да басқа ауылдарды енді қарастырып отырмыз. Енді реті келгенше, шама келгенше көбірек болады шығар деп өзім ойлаймын. Солай жоспарлап отырмыз бүгінге. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрағымызға көшсек. Как мы знаем, в период межсезонья в области ощущается нехватка картофеля и овощей. В то же время увеличение объема их производства возможно на орошаемых землях. В связи с этим у нас вопрос. Какая площадь орошаемых земель на территории области и есть ли планы по их увеличению? Как вы правильно заметили, картофель и овощные культуры в сельхозпредприятиях, они в основном возделываются на орошаемых землях. В текущем году пассивные площади овощных культур у нас составили 1000 гектаров, а картофеля 3600 гектаров. В целом же орошаемые земли у нас составляют около 7000 гектаров, и мы до 2025 года планируем в оборот ввести еще около 3500 гектаров земель, орошаемых земель в 4 районах. Но на них будут возделываться не только картофель и овощи, но и кормовые культуры. Помимо этого, на сегодняшний день мы рассматриваем вопросы строительства теплиц на базе промышленных предприятий наших городов. Это как бы на перспективу, скажем так. В принципе, когда-то такое было, сейчас это надо будет просто возобновить. Мы данный вопрос сейчас держим на контроле. Я думаю, в ближайшие года это будет, я думаю. Благодарим за ответ.
Произошедший крупный пожар в Ауликольском районе обнажил ряд существующих проблем в лесном хозяйстве, таких как низкое материально-техническое оснащение и кадровый голод. Какие меры принимаются акиматом области? Да, к сожалению, я в своем докладе уже сказал, что в сентябре этого года был крупный пожар, и было уничтожено 13,5% покрытой лесом территория, которая находится в ведении акимата. Ну, на сегодняшний день в первую очередь необходимо очистить площадь Гари. И, как я уже сказал, с 3 октября этого года все наши лесохозяйственные учреждения приступили к отводу и таксации лесосек. Также я в своем докладе уже сказал, что в этом году, точнее на следующий год, на 2023 год, предусмотрено более 6 миллиардов тенге на лесные хозяйства нашей области, на которые будут приобретены пожарные машины, трактора, навесное, прицепное оборудование. Также будут приобретены для раннего оповещения территории, покрытой лесом, то есть будут закуплены дополнительно 34 видеокамеры. Что касается кадров, на следующий год, вот в январе уже предусмотрено это тоже, штатная численность наших лесохозяйственных учреждений увеличится на 226 человек. Также в ноябре этого года 7 работникам лесных хозяйств без исключения на 40% подняли заработную плату, это за счет местного бюджета, а также на следующий год предусмотрено увеличение заработной платы еще на 12%, это за счет повышения коэффициента. То есть работа в данном направлении также ведется, предстоит большая работа на предстоящие 5-6 лет, надо будет восстановить данную территорию, работы очень много, но я думаю, мы с этим справимся. Спасибо. Сонымен ақпаратыңыз үшін рахмет. Біз кездесуімізді аяқтаймыз. Мы завершаем нашу встречу. Арман Таргынович, благодарим вас за предоставленную информацию. Рахмет Баршангызда. Всем большое спасибо. И, пользуясь случаем, хотел бы всех поздравить с предстоящим праздником, с Новым годом. Пожелать вам, нам всем удачи, здоровья, благополучия. Спасибо. Рахмет.